The program na Good Morning from Benin, dey reach you for Independent Television, and things dey do am the way e suppose to be. Before time, we dey see one matter wey be say today, say dey for court, tomorrow no dey for court, next tomorrow, they say waste managers do this one, the other day, say one other person do the other one. The cause of this one na to carry dirty for our state, come get as e be, especially for Benin here, because I say almost everywhere dey dirty. We come dey ask question, say, wetin be the meaning of all of this one? Why waste managers dem, why dem no dey do their work the way e suppose to be? Wetin dey happen? We suppose to get some people dem wey be say talk to us, and we get some of them here. We talk for this matter, make we know how e dey waka dey go. We get some two waste managers here wey dey tell us wetin happen when e be say the matter come be like this. First, we get our brother, Imodeme Linus. Welcome to our program. Thank you, my brother. I greet you. And I get another person here, Iriogbe Emmanuel. Abi I tell you, come away. You are correct. Iriogbe Emmanuel. Iriogbe, yes, Emmanuel. I greet you, my brother. Good morning. Thank you, my brother. Make I ask, make I start with you, Emma. The matter dey for ground since concern the disposal or the management of waste for Edo State. And we come dey see am now, say the thing no dey waka the way e suppose to be. Today we go hear say una work, tomorrow you hear say una no work. Today you go court, next tomorrow una no go court. Wetin be the picture wey be say people like us no know? I must say that we dey work. Waste managers for Edo State dey work. You must agree with me say no be as things dey before, no be so e dey now. Before now, you know as Benin dirty. But when the state government came up with this program, all of us, we came in, and Benin is getting better. We are not saying we don reach where we supposed to reach. So we are getting better. Even when the sweeping program start, na we start am and all those things, you know how e be now. If you enter the street of Benin now, e no dey as e dey before. The only issue wey come up, say for 2014, somebody come go court, say he ask for eight things. Say him uncle, the way wey dem take enforce am, he no like am. Then he come also challenge the law wey set up Edo State Waste Management Board wey House of Assembly make. So out of those eight things, he no really succeed for seven. But one of them, the one wey concern the law, he come succeed for that one. Say the law, no, dem no do am well. No be even state suppose to do the job, na local government suppose do the job. But the beautiful thing be say, at least na government dey agree say e go do the work. But why we are surprised, when that judgment come, you have 90 days to appeal for Nigeria law. But wait, wait, but within 10 days, okay, before you go too far, whether we like am or not, we get wetin oyibo dey call separation of powers. Yes, we agree. Local government get the power, state government get the power, federal government get the power. Na make am be say we get. We agree with that one. But so even if we dey talk about all this kind of this thing, at least the man talk am say, well, we go court, because the man is not here now. Say dey here now, be say we go dey call him name plenty, plenty, so that we dey defend the matter well. He talk am say, yes, say na local government na im get the right to dey do this thing, no be state government. Na wetin him talk be that. But the case dey court. And the court see reason with am say e be like say na so e suppose to be. Yes, I happy say before una go appeal. I happy say you use that word say e be like say the lower court say na so, but the case dey for higher court. The issue wey dey ground now, when case dey court, we no expect say the person wey dey handle the issue go come dey take am do advertisement, dey go for unethical this. For law, there is a what they call code of conduct. You no dey advertise. You no go dey talk about the matter until they discuss the matter. You no go incite the public against people wey dey do the work for now until that case is determined. But here we are, all these things, na wetin you go dey propagate. Okay, but no, look, I come to you. You say the matter, before we go consider it just now, my brother Linus, you say the matter, say they appeal the matter. Yes. But we, I no be lawyer o. But when I dey grow up, they tell us say, yes, say, if person appeal case, e get the way say they follow am, say they call stay of execution. And the little check when I check, they say, yes, I no ask for stay of execution for the former one. Okay, thank you very much, my brother. You know, The matter be say, as you talk am, government don appeal this matter. Say the way wey the lower court judge take judge this judgment, say they no dey satisfied. Now they come go to the higher court, appeal court. Then for the question wey you ask, we look at the judgment. I'm not a lawyer, but we look at it with the little knowledge wey we get concerning law matter. The judgment wey the lower court judgment judge is a declaratory judgment. And if you look at it, our stand be say, we look at other matters like this. We went to the state government wey hire us say, make una come dey clean the street for us. We want our state to be clean. Say, what do we now do? We know say this man don go court and there is judgment. They now said, okay. The position of the law be say, if a declaratory judgment is passed like this, and you don go the higher court say, I'm not satisfied with this judgment. He said, status quo remain. Be say, now, what do we have? The man wey go court, wetin he get to execute? Wetin be the judgment? Just like my brother talk, he mention about eight things wey he say, wey he pray court say make they do for am, make they grant for am. They grant am once, you talk. They only grant one. Now, when the matter don dey court now, and the government wey give us this job say, make una continue dey work because this judgment we don appeal am. No be the kind judgment wey be say if you go and appeal, then you have to wait. Nobody should do anything. You still need to work. Okay, where come be the place of stay of execution for this? Make I quickly chip in there. Okay. Nothing dey to execute for this case. This one no be case wey dem dey do stay of execution. But part of the judgment say make una no carry dirty again. See, the only people wey need to carry dirty na local government. But the case have been appealed. I will give you an example. E just be like governor wey dey on seat. Another person come go court say no be him suppose to be governor. Lower court come say, okay, that governor no be him suppose be governor. Then the governor come go take appeal. Do you tell the governor to leave the seat? No, that is a declaratory judgment. The governor go still remain for seat until the higher court determine the case before. But if I no make mistake, the governor go ask say he appeal and he go still talk say make dem no execute the first one wey be say make dem no remove am. If because the person fit ask say you no be the governor. Wait now, if he ask say you no be the governor, he say the person no be the governor, make dem declare the seat vacant and make dem make him governor at once. That it should be that person go dey make dem remove am immediately on the day of this judgment. So if the governor go appeal, we dey check am together. Yes. If the governor go appeal, the next one we just say yes, say him go appeal, say na him be the governor. Yes. That one you go just say yes, say na him be the governor, say I don appeal. You go just say that one wey that man talk, e no hold water, make dem no follow that judgment. Now you go dey cause stay of execution. You get where you dey miss am now. Help me. For this our case now, we, the waste manager, na we be like governor so. But this judgment now, they say the law wey even set up the thing at all, e dey wrong. I think they get am. Na the law im dey challenge now. E say e dey wrong. So if the law, so the application no suppose to, because the law dey wrong. If the law dey wrong, definitely we no suppose to come exist like that. But now government wey make the law dey challenge am, say the law no dey wrong, and e dey court. So we no go stop. And you go also look at one thing, the health hazard. If since July when this judgment come, we sit down for house say we no carry dirty, how Benin go be like? We don, Government dey in place to make law and order and put things right. So government say, okay, we dey put this thing right until this case is determined. So until the case is determined, we no expect am to dey go around dey incite public. E go interest you o, so many things dey happen. Dey tell people say make dem dey pursue us up and down. You already been the day before yesterday inside market. Some of those boys wey dey recruit go dey misbehave. Market women, dem beat dem. Oh, I no So we no want all those kind things. No, no, we get am clear. Who be the person wey be say these people, the market boys now, the boys wey dey for the market, who dem dey work for? Wey be say they come dey drive market women. The market people, you know say we dey pick the waste. You say somebody And dem like drive una. And dem like the way wey we take dey carry the waste. But e no be like this since when Edo State really start. Dem dey enjoy am. So when some people come, they say civil right people. When of course this barrister go hold meeting with, because even that meeting we dey there. When he hold meeting with them, instigate them. They are on video, they are on everything. You know, that's why we also take step. Because wetin we dey do, we know say e dey wrong. We have petitioned him to Benin Nigeria Bar Association and also petition him even to the national level. Because that is not what is expected of a learned person. Okay. Now, wetin you think na be that one? Because everybody, when e come to this matter, everybody dey draw im own rope. The way e be say e go take. So now I come to you, my brother Linus. You my brother. Thank you. Yes, I be your brother. Of course. So make we look at this matter wey be say e concern, because matter wey be say dey for court, na sense person take dey look am. Yes. Because we no too go school, talk say we come do they call sub judice, abi how you talk am. Yes. Na so they talk am. So na the one wey be say yes, say this thing, na we dey follow, no be the matter wey dey for inside court. No be that one we dey look. If you look this matter wey be say e come for this thing, if the law talk say this one no be the person wey e be say e suppose to do this thing, you don't understand? As in the place of the state government now, when the man dey appeal or the man go talk carry go court, no be this man suppose to do am. You no fit say yes, say because of say na this person na give una work, na make una bless am dey follow am, dey do am, because the job wey una dey do no be humanitarian job. You understand? Yes. No be this thing una dey do, una no dey run. No be free work. No be free work. So wetin dem say, because say person wey be say una dey, na give una the work, e get how una take share the money at the end of the day. Maybe you go take 20%, you go take 10%, or the house e be out of 100%, e get how they take share am. No be that one be the interest wey be say yes, say you get for there, than say for the people. Because if you talk say yes, say na the people own. If there's a court and you are a law-abiding citizen, and the court has not be this thing, status quo fit mean say yes, say make we go back to where e be say yes, say the matter dey, when e be say judgment don come. All right, thank you, my brother. This judgment was passed on the 26th of July, 2018. Between then till now, no waste manager, when you hear say either e go radio or organize a press conference or do anything, e dey talk about this matter. Because we are law-abiding citizens. But you still dey go around, you still dey go around dey do your work. Yes, at the same time, doing our job. Why we still dey do our job be say government, when this man challenge both the House of Assembly and the Edo State Waste Management Board and Ministry of Environment, we went back to them. They are the one that send us. We are working for the state government, irrespective of the interest we get, because na money we dey spend, take dey buy diesel, take dey buy truck, take dey pay salary, and take dey pay for office and every overhead expenses. Now, wetin we dey look, wetin really concern us, we dey talk of, no be say humanitarian job na we dey do, we dey render services for free. No, no be so e be. If you look at all the states, even in Nigeria, outside in Nigeria, where this thing dey work, they call it, they say polluter pay. That is, you wey dey generate this dirty, you go pay for it. And the same way, na be Edo State look say make we also apply this policy wey be say you wey dey generate this dirty, na you go pay for am. Just like wetin my brother talk, my brother. You when you dey here, me when I dey here, our father, our mother, our brothers and sisters wey dey, we are all looking for a way whereby we dey environment wey be say we no go fit dey get diseases and sicknesses. We know wetin we dey spend. Apart from that, you know, if you don dey sick, maybe as a result of dirty environment, the pressure alone, the anxiety is even more than wetin you go take pay for this dirty. Now, wetin dey concern us, look at our brother wey go to court. We know say why you go to court. Yes, the law is made, and if anything is going wrong, we have where to go to go and correct it. But now that the state government, they have appealed and they have asked us to go and work until the higher court determine this judgment. If e dey in favor of the man wey first get am o for the lower court o, fine. If e dey in favor of the state government, fine. Then this is where Edo people, we now need to come and settle down, look at this issue. What do we do? Because even right now, we know say we never get am right. Every day, na dirty matter dey come up for this state. Both market o, household o, public places o, has been an issue. But for somebody to come up again, most especially where this matter don dey appeal, I think that person supposed to exercise patience. You wait, because in the first place, if you don't believe in court, why do you first of all now go to the court? Okay, ma come to you, my brother. Ma, if this my brother, the person wey we dey talk about now, him dey go, dey do the whole thing, dey contrary to wetin dey for ground, this and that appeal to the judgment. Why una no still charge him to court on that same level? There are procedure of doing these things. Now, I just tell you just now. Me dey ask because me no know. We don petition am. That one na one aspect. At least, then the law get code of conduct for lawyers. So if lawyer dey make mistake or e no wan change, when you tell am say e dey make mistake, You go first take the matter go there. Then before you also go for maybe contempt of court, as the case may be. But one thing I want you to know is this about this matter. The job creation wey we dey make, we must not overlook it for this state. This state government stand for job creation. Only the people wey dey work with waste manager, direct employees of waste manager, they are over 5,000. If we throw those people into the market, when government still dey look o, if we throw them into the market, of course, criminal go increase for this. Because we dey look this, we no follow wetin law dey talk. So yes, we have to look at the holistic side of it. If we also say we comot for street. No, if we dey look at all these exigencies, then when you dey follow am. The only question wey we dey ask even the man be this: how him take dey manage him waste since the day wey dem give this judgment? Maybe meet local government now. If he local government, maybe meet local government. If na local government never start to dey carry dirty. So how him take dey manage him waste? Because even the press conference wey he hold, one person ask am say him waste for house don increase. Because I was there. He say, he ask am the waste wey dey for him house don increase. Wetin him go do now as waste for him house dey? He say you fit do wetin you like. That one na talk. Maybe you wan recycle am na. What you can fit do fertilizer? That one no be, that one no, even, okay, na another matter you bring. Because even the matter wey dem take go court be say one bakery say him dey use dirty wey him dey generate for house take dey make bread for us. Of my brother, if government really serious, is that possible? Say food wey we go chop, wey you no know where e dey come from, e dey for there say him dey use dirty wey dey come take dey do that thing. Before now, na me dey work for that place. Before now, it was a boundary, it was a small land. He come use plank share am. Come put pig for one room, come dey say e dey do bakery for the other room. Na me even report that matter to government that time. Before dem come say, remove pig, pig and bread no go go together. Go together. Before he gree remove that one. But e no possible say the man fit use am take dey make, take dey bake the bread, because we know now for even for, because you talk about bread and all that, even for Austria now, they dey go around dey collect wasted bread, bread wey be say don dey spoil. They go and take am take dey make beer. Yes. For Austria. That is food product. Food, that is food product. Even the US, I see something the other time, like say, even our waste, wey be say dey come for septic and the rest, yes, they dey use am take dey do am, they recycle and bring am as water. Wey be say you and I dey. So wetin make you feel say the man no go fit still recycle that this thing take do am? Me and you know say something like that no dey. You go check, you go check the process. You tell me say me dey work for there. If you read through the judgment, if you read through the judgment, even the judgment dey very clear. Even the payment issue, every other thing wey he raise, even the court say na bribe. He bribe the waste manager, which is an offence. But government is not making noise about all this thing because the case still dey, the case, no, the case still dey court. So government no go fit do anything much now because the government dey respect the law. But that is also what we also expect the council to also do, make himself still maintain peace and respect the law. Okay. You know, because that one na im profession. If him dey do am wrong, people wey no know go follow am dey do am wrong, and there will be chaos in the society. Before we go further into any other matter wey be say e concern waste managers now, or make we just go into this matter. Some of our waste managers wey be say we dey see, they dey carry this their dirty. Because this matter wey we talk about this whole thing now, I sure say I go bring una come back here. If possible, bring this lawyer come, make he sit down with us here. No problem. So all of us go talk the matter. Yes, but for the betterment of our state. So we dey call the names and all that, because I don call am now, he no fit come. Okay. That was why e be say yes, say una dey here. To make the whole thing balance, we go bring una come back, bring him come. So we go sit down here, we go talk the matter the way we say. So some of our waste people, we dey say they dey move, they dey carry dirty, they go. Most, some of them no dey cover their dirty. Sometimes half of the waste now before they reach where they go, half don reach the road. And when they go reach the dump site now, na half now they go carry go there. But before they reach there, the thing go full. But before they reach that place now, the thing don go. How una take dey manage this kind of case? Now I ask you, Linus. Okay, thank you. Again, this matter wey you just raise so, e don come to our knowledge. As a responsible association, we have called our members and we told them that, they bring the grammar come down. We don advise our people say, if you carry the thing, yes, when you are moving from house to house, wey be say you no dey fly for road, that one, we know say make you cover, but as soon as your truck e don full, you wan come carry am go dump site now. Because as you dey run, mostly all those open truck, you know, some of the, but if na compact truck, you no fit, breeze no fit blow am. We don tell every one of us say you must cover your truck. Even the government tell us say If they catch any one of us, because na government na dem dey regulate am. We know say because na we be the agent wey government dey use, say we no go do wetin we suppose do. So we have already caution our people, make dem make sure say they dey cover am. For this one wey you talk so, even if una see the person, our name e dey all our truck, including Edo State Waste Management Board. Our phone numbers e still dey. Una fit let us know so that we can also follow up. Okay, and then another thing wey you go still know, all of us wey, as e take explain, na that one na for people wey government say make dem dey carry dirty. We still get people wey government no license. 'Cause many of these things, na dem we see say dem really dey do am. Hardly you go see accredited waste manager carry dirty, e no cover am. Because e know from training, from seminar, from everything, e know say e dey unlawful. If he's caught, of course, e know the penalty. And again, such trucks, you may not even see the name of the company. You may not, so that anyone wey dey work with government, when they do all those things, you no fit trace them, you no fit catch them. Okay, make we come to this before I go let una comot now. You see the dump site wey be say we see one no far from us here. And that kind of thing. We don see am say the way the thing be, some of na truck people just come carry the thing put am for road. They wan dey carry am dey go inside. As waste management and the waste managers and the rest, wetin una dey do to make sure say people dem wey be say the people suppose to dey in charge of that, wey they call it dump site, at least to dey push them to maintain the place, because I no dey blame the drivers, because when they reach there, they no see space wey they take pass go inside. Maybe, most probably because they no push it, they no maintain the area. I no say you get wetin you wan talk about that one. This one na big problem. Maintenance of dump site is strictly for government. Na government supposed to provide. Government na dey work with. Na government supposed to provide. Whether we like am or not, now, we don already tell government say the state of dump site in the state e no good. Thank God, even our governor don put hand for the matter. They are already doing something about it. If you go Ikweni Road before now, where we dey use before, you go see say serious work dey go on there. Even this one now, if you go there now, you go see those that don dey work around to make sure say those things no happen again. Even we too, as waste managers, on our own too, we also get dump site that we are also using to assist to make sure everything go on. But strictly speaking, issue of dump site na government Time never show wahala be that one. Go next level. So all this waste dem go dey recycle them. Na wetin we dey talk. Na wetin we dey plan be that. I thank God say some company don dey apply, and we also say we go work with them so that this waste dem fit turn am to other good things. So it will be from waste to wealth. Linus, thank you so, so much. Thank you very much. God bless you. My brother Emma, thank you very much. Thank you so much. We know say before this time, for next week, by God's grace, this matter will don end. And by next week, by God's grace, we will bring the other person come. So all of us will say, this matter, we need to look at, more look at it. Especially as Edo citizen, how e go better for us. Okay, no wahala. We'll take a small break. We'll take a small break. We'll come back and continue for where we say we start the new program. Good morning from Benin. Don't go anywhere. Stay with us.